Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje ke baphulaphula ndiniphathele ke iindaba ngoStuart Baxter, apho kumfana omdala ke aze ngokucacisa malunga nokudlalisa kwakhe uNjabulo Ngcobo phaa esiswini, omdlalisa ke njenge-defensive midfielder. Uthi ke lo mfana ke Baxter ke xa eyicacisa ke indaba kaNgcobo, uthi lo mfana ke udlala kakuhle kakhulu kulaa position, futhi ke akayiboni into yokubana ke yena ke angaze aphinde amtshintshe. Futhi ke uthi ke le ndodana ke yakwaNgcobo yenza umsebenzi ube lula phaa ke kuNange naphaa kuCole Alexander. Baphulaphuli ke, ingakumbi ke uNange noAlexander xa beatheka bebheka phaa phambili ke, bencedisana phaa noDoli, bencedisana phaa nooParker nooBilliat. Uthi ke la madodana ke wakwaNange nale yakwaCole Alexander bathi noba ba-athekile abafana abadala ke bakhululeke, futhi ke babe nomzimba onganaxhala, baphole, ngoba beyazi into yokubana ke ukhona uNjabulo Ngcobo uzobaquma phaa ngasemva, futhi ke uzobamela bakhusele phaa ngasemva. Ngamazwi ke lawo ke aphuma phaa kuBaxter ke, cacisa ke ngokudlalisa kwakhe ke uNjabulo Ngcobo phaa esiswini. Futhi ke wagqibezela ngelithi ke uBaxter le ndodana ke yakwaNgcobo intle kakhulu nalapha ekupaseni ke, intle kakhulu nalapha ekutshintsheni ibhola, intle kakhulu nalapha ekuqwalaseleni ke ibala. Uthina ngamanye amagama uyibiza ngokubana ke yi-playmaker xa ethanda, ngoba ke uthi minintsi imisebenzi ke eyenziwa nguNjabulo Ngcobo phaa esazikethini sebala. Ndimngqinele ke lapho ke uBaxter, le nkwenkwanyana ke yakwatata uNgcobo intle kakhulu ke lapha ekupaseni, intle kakhulu lapha ekutrepheni, intle kakhulu ke nalapha ekuboneni amabala. Yiyo laa nto nam ke ndimncomayo, ndithi lo mfana ke mhle kakhulu, futhi ke iyazithemba xa ithe yaphezu kwebhola laa ndodana, intle kakhulu, akaphazami ke xa ibalula kanjalo. Kodwa ke apho singavani khona kukubana kamtshintshe iposition, ngoba baphulaphuli ke nizawukhumbula ke into yokubana ke iKaizer Chiefs njengoba yathenga uAustin Dube, yathenga uNjabulo Ngcobo, yayinesizathu, yayibathengela i-centre back. Emveni kokubana ke iKaizer Chiefs ixesha elininzi ke ibethiswa zii-centre backs zayo, umzekelo uEric Mathoho kunye ke noCardoso, bekumele uba yena umfana kaBaxter kubuyisela phaa uNjabulo Ngcobo, abuyisele phaa uAustin Dube phaa kudingo lokugqibela leKaizer Chiefs, atsale uEric Mathoho, atsale lo mfananyana ke wakwaCardoso ke abaphumze. Kodwa ke uBaxter ndiyabona kulele eqokobheni ke, okanye wenza amaqhinga okubana ke edifenda kaba bafana bakhe bafana noMathoho noCardoso, ngoba engafuni ubakhupha phaa ngasemva. Yile nto enyakathisa ke uNgcobo apha esiswini. Nizawukhumbula ke baphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs inee-midfielders ezinintsi kulaa ndawo ke anyakathisa kuyiNgcobo. Kusekho noNjabulo Blom phaa, kusekho ke umfana kaCole Alexander owathengelwa into yokubana ke areplace uKhathande kulaa midfielder, ukhona noNange uyakwazi udlala laa ndawo. Sithethe ngabadlali aba-athekhayo, bakhona abadlali aba-athekhayo kwiKaizer Chiefs ke abafana noNjabu nabafana abafana ke noNkosi Ndiphile Ngcobo, oSabelo Rhadebe, oLebogang Manyama, baninzi baphulaphula abadlali ke iKaizer Chiefs oserhota bekumele uba kuBaxter athekha ngabo, enda nokubana akasixelele into yokubana uphinda atheke ke defensive midfielder ngoNange noCole Alexander. Ayikho le nto, lulwimi etyaleni ngamampunge. Awuno-athekha nge-defensive midfielders bekhona abantu ke abadlala iposition yoku-athekha etimini. Noko uBaxter udlala ke ngeengqondo zabantu. Okokugqibela, uBaxter yena ndinguye okanye ke ndimrhabulise ke ulwazi ke oluncinci endinalo, uba uyafuna ke ukusurvive phaa kuKaizer Chiefs okanye ke uyafuna ke ukukhusela umsebenzi wakhe, ngefaka ii-players ke ngokweeposition zazo. Umzekelo uNjabulo Ngcobo kunye noAustin Dube ngebadlalisa iiposition zabo apho babethengelwe okanye ke benza umsebenzi ke ebabewuthengelwe phaa yiKaizer Chiefs, aze athi phaa ngoJanuwari ke xa kuthe kwavuleleka i-transfer window azame izistrikers noba ziyi-2 ukuqinisa ke itimu yakhe umfana omdala. Ngamazwi obulumko ke endimpha wona, aze emveni koko asete iskim ke ekusiso, afake ii-players ke ngokweepositions zazo. Emveni koko umfana omdala abone into yokubana ke azuzibakho na ii-results. Hayi le nto yokunyakathisa uNjabulo Ngcobo esiswini, zikhona ii-players zalaa position. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nesito yokubana ke niva njani ke ngale ntetha, nize ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.